Catalina. ¿Qué va? No se lo diga a Ali, por favor. Sí, puedes confiar en mí. Chica, Pero no creo que Mehan haya besando a mi novio. ¡Ana! Mehan besó a mi novio. Sugiero que no hagas caso a los rumores. Es verdad, Catalina me dijo. Catalina, no te conviene contar los rumores. ¿Has pensando las consecuencias? Eres una chismosa. no es rumor, no soy chismosa. El novio de Alejandra es infiel. Mehan es una amiga leal. Mehan, Catalina está diciendo rumores. ¿Quién sobre? Tú. Se lo dijiste. ¿Qué? Claro, ella es chismosa. No, Catalina es una amiga legal. Eres una mentira. ¡Ay, Dios mío! Comentó un horror. Vámonos. No quise hacerte daño. Te juro que no lo volveré a hacer. Lo siento, chica. No sé en qué estabas cansado, Por favor, discúlpame. pero... Por favor, créeme que fue sin querer. Perdónate. ¿Abrazo? Si era una buena idea romper con mi novio, ¿no? Date tiempo a pensarlo. Yeah, son!